Vasko Popa. Kosovo polje. Polje kao svako. Dlani pozelenila. Mlad mesec kosi pšenicu selicu. Dva ukrštena sunčeva zraka slažu je u krstine. Kos naglas čita, tajna slova rasuta po polju, božuri stasali do neba. Služe 4 crna vetra, sjedinjenom krvlju bojovnika. Polje kao nijedno. Nad njim nebo, pod njim nebo.